Иван үтүө күнүнэн бу Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетыгар ыччат конструкторскай бүрүөтэ дьэ аһыллан үлэлии олорор. Дьэ элбэх эмиэ ситиһиилэрдээх, туох сыаллаах-соруктаах бу киин үлэлии турарый? Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн иллэрээ аһыл биһи приоритет 2030 диэн федеральнай программа иһинэн молодежное конструкторское бюро диэн арыллыбыта. Эти бюро хаамай сүрүн сыала диэн эдэр ыччаттар, эдэр учуонайдар, чинчийээччилэр, устудьуоннар, уонна даже оскуола оҕолор кэлэн үлэлиэхтэрин сөп. Кинилэр бэйэлэрэ толкуйдаабыттара, чинчийэл үлэлэрэ киһиэхэ туох эрэ суолталаах, киһиэхэ туох эрэ туһалаах уонна экономикаҕа аналлаах буоллаҕына, бу конструкторское бюро кинилэри хааччыйар, көмөлөһөр, докумуоннарын игин оҥорорго уонна условия биэрэр. Оннук сыаллаах туруктах тэриллибит тэрилтэ буолар университет иһинэн. Конструкторскай бюробут түөрт сүрүн хайысханан үлэлии сылдьар машиностроение, электроника, материалохимия уонна медицина. Ол медицина өттүн мин халайабын уонна биһи хайдах бэйэбит иһинэн эмиэ хаста хайысхалаахпыт биофармакология, пищевая промышленность уонна медицинские биотехнологии билэргит курдук биһи уруккуттан киһи клеткатын үүннэрэн ону чинчийэр үлэбитин оҥорбуппут ыраатта онтон эмиэ билигин экономикаҕа тахсар буоллаҕына ону эмиэ бу конструкторскай бюро иһинэн оҥоробут үлэбит кыра түмүктээх кыра результаттаах диэхпитин сөп былырыын биһи студеннарбыт гран ыланнар кыратык прикладной үлэ оҥорон хаҕалаатылар биһи конструкторскай бюробутугар ону бу Технопарк Якутии өссө көмөтүнэн научно-образовательный центр мирового уровня Север территории устойчивого развития диэн үс сылла анараа өттүгэр арыллыбыта. Ол өссө көмөтүнэн фонд поддержки молодых ученых диэн баар десе, НОФМУ кинилэр көмөлөрүнэн хас да тэрилтэ көмөтүнэн биһиги манна дьэ элбэх үлэ ыыта сылдьабыт. Оннук курдук билигин студеннарбыт бизнеска тахсалларыгар улахан көмө буолла диэххэ сөп. Маннаттан ыччат устудьуоннар ханнык хайысханнан чинчийиини ыыталларый? Биһи устудьуоннарбыт урбааҥҥа үлэлэһэр буоллахтарына, биһиэхэ хас да хайысханан медицина иһинэн да хас да хайысханан кинилэр үлэлэрин биһи базабытыгар хаҕылыахтарын сөп. Ол курдук эти биир сүрүн хаамай сүрүн хайысхабыт диэххэ сөп трансдермальные терапевтические системы диэн былырыын биһи студиоммут Саша Монастырев гран ылбыта фонд содействия инновациям федеральный фонд ол көмөтүнэн дьэ кини билигин бастатан туран чинчийэр үлэ оҥоруохтаах онтон ол үлэ кэнниттэн били киһиэхэ этигэр хыстар лента кинезитейпирование ити просто пластырь диэххэ сөп киһиэхэ этигэр хыстар уонна били эчэйиилээх ыйым буоллаҕына туох ыарыылаах артриттаах сүһүөҕэ куһаҕан ыарыылаах ыйым буоллаҕына ити пластырь эмтээх веществолары дириҥник киһи этигэр киллэриэхтээх аналлаах пластырь буолар киһи чинчийэр сүрүн үлэбит оннук иккиһинэн били пищевая промышленность диэбитим дии ол иһинэн биһи устудьуоннарбыт ити боростуой ас буолбакка эрэ биофармакологияны кытта быһах суһуулаах толкуй оҥороллор. Маннааҕы биһи саха сирин үүнээйилэрин, отоннорун туһанан бу киһи постоянно сиир аһылыктарын, эмтээх свойстволарын күүһүрдэн биэрэр ньымалары оҥороллор. Ол курдук билин пока ити биир эрэ проектаахпыт ол иһинэн ити күөх яблоко бэйэҕит билэргит курдук наһаа туһалаах, только биһи наһаа сиэпэппитти, били наһаа аһыы илин буолан, ону буоллаҕа биһи оҕолорбут ити конвекционный дегидратор диэн технологияны туттаннар куурдаллар уонна ити яблоконы холобура шиповнигынан диэххэ сөп тоҕоро отон куурбут отонунаан игин диэбит курдук да оны күүһүрдэн биэрэллэр эп ону оннук курдук хаҥа продукт оҥоһуллан тахсар үсүһүнэн булла биир эмиэ химик студеннаахпыт кини технология дистилляции диэн оҥоро сылдьар билэрги курдук биһи хаха сирин үнээлэрэ олох күүстээх эфирно-масочнай буолаллар эп эфирные масла билэрги курдук олох киһиэхэ этигэр хааныгар киһи тыҥатыгар киһи өйүгэр ханаатыгар олус туһалаах буолар Ону биһи хаха иһигэр ити эфирный маслалаах үүнээйилэр олус элбэх буолаллар. Урук-уруккуттан биһи үөрэтэбит, только үчүгэйдик олох туһаммакка сылдьабыт. Ол ону хайыннарарга биһиги эмиэ дистилляционный лаборатория оҥоро сылдьабыт. Онон ити эфирный масла бэйэбит ылабыт. Билигин буолла якутская полынь, хахалы полынь эрбэһин билэргит буолуо дии олох үүнэ сылдьар хас хардаайы дэриэбинэҕэ манна тыаҕа игин олох повсеместно үүнэр үүнээйи буолар. Ону биһиги дистилляциялаан киниттэн эфирный масла ылабыт. Онтон побочный продукт буолан таххар гидролат диэн. Гидролат диэн ити тоник. Киһи этигэр туттуллар. Ону таһынан ити эрбэһин якутская полынь, билэргэ курдук антибактериальный инфекцияны өлөрөр уонна противовоспалительный олох күүстээх буолар эбит. Хэп. Ону булдаҕына мээнэх эккэри маннык киһи тэриитигэр эрэ дьайбакка эрэ көмө хайҕаныахха сөп, тиис сайҕаныахха сөп. Ол мин бэйэм активно туттабын, например. Ол оннук курдук продукт оҥоһуллан тахсар. Ону барытын көрдөрүөхтэрэ. Биһи университет иһинэн үлэлиир буоламмыт уонна лаборатория иһинэн бар буоллаҕа молодежное конструкторское бюро. Ону бу оҥорон таһаарыылара барыта кырдьык наукалаах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ чинчийэр үлэ түмүгүнэн улахан кырдьык күүстээх эбэтэр кыратык новшестволаах нууччалыы эттэххэ да новшестволаах били продукт буолан таххан хэп-хэп ол иһиттэн били сүрүн темабыт оннук буолар. Онтукайбытыгар бу конструкторское бюро өссө биир көмөтө диэн патент оҥорорго көмөлөһөр. Патент оҕолор бэйэлэрэ патент оҥоруохтарын сөп, уонна бэйэлэрэ патент обладатель буолан тахсаллар. Иккиһинэн, биһиги лабораторное испытание уонна сертификат ыларга көмөлөһөбүт. Хэп ол курдук ити гидролат уонна ити яблоканан оҥорбут продукталара уже билигин сертификаттаах буолан тураллар. Атыыга уже барыахтарын сөп. Хаһан баҕар ханнык эрэ продукт аан бастаан хаһан эрэ кэлбит буолар буоллаҕа дии историяҕа атын көрдөхө кини ол экономикаҕа киирэрин иннинэ хим биир чинчийэр үлэ барар хайдах да буол хим биир чинчийэр үлэ барар ол ити обычно курдук университеттарга научный институттарга буолар. Буга мединститутка үөрэнэбин, второй курс. Бу науканан хаҕа дьарыктанан эрэбин. Биһи бу фрипсы диэн от күөх яблокоттан, оно кыһыл крымское яблоко диэнтэн оҥоробут. Фруктаны дегидратациялаан оҥоробут, ол эбэтэр кыра температураҕа уутун көттөбүт. Кыра температураҕа витаминнара, минераллара уонна клетчаткалара оннугар хаалаллар, амтана ордук баһыйар буолар. Тоҕо диэтэххэ, уу баран, оттон натуральнай сахара түмүллэр. Фрипсаны тута сылдьан сииргэ удобнай. 100% натуральнай састааптан турар, арыыта уонна консервана суох. Өр турар, түргэнник буорту буолбат. Кэмпиэт, печенье, чипсы, сухаригы кытта тэннээтэххэ калория олох намыһах. Фрипсаны хайдах оҥороллоруй диэтэххэ, сибиэһэй фруктаны талан, сууйан, синньигэс гына быһан, 46 градуска дегидратацияҕа угабыт. Үс курска үөрэнэбин, биологическое отделение. Науканан хааҥҥыттан дьарыктаммытын диэн ыйыттахха, онус класстан им боло. Тоҕо диэтэххэ, чинчийэр үлэҕэ онус класска онус класстан хаҕалаан дьарыктаммытым. Республикатааҕы лицейгэ киирэн бараммын. Уонна одноклассниктарбын кытта хас биирдии оҕо тус бэйэтэ проектаах буолуохтаах 11 класска көһөргө. Ол ол онно сыһыаннаан уже научный руководитель көрдөөн саҕалааһын буолбута. Онно уже тох индивидуальный проект оҥорооһуна. Онно ол онус классын хылтаан уже мен наукаҕа киирбитим диэххэ. Чинчийэр үлэни наһаа күүскэ сөбүлээбитим диэххэ. Тон тоҕо интэриэһинэй, илиигинэн ону-маны оҥороҕун, көрдөрөҕүн уонна син биир туох эрэ маннык киһи илиитинэн туппахтыыр тугу эрэ кыайан оҥорор буоллаан дии, тугу эрэ туһалаах, туох эрэ көмөлөһөр маллары оҥороҕун буоллаа дии. Вот. Ону бысты курска үөрэнэр тахпытына бу Иван Петрович тэрийэр конкурс конкурса бар этэ, биомед полигон. Оччолорго иккис биомед полигон быһылаах этэ. Биомед полигон 2.0 диэн этэ. Онно онно биһиэхэ студеннарга мастер-класс ыытар этилэр. Именно тоха косметика өттүнэн уонна туох суперфуд өттүнэн. Биһи мин командабынан мин Слепцова Ира уонна өссө икки одногруппниктербын кытта Михайлов Ян уонна Парфенов Василий төрдү буолан баран космецевтика киирбиппит. Онно онно же биһиги тох тон айбыппыт тем була да просто тох бэйэбит саха эригэр киһи тириитэ тоҕон ожогтанар бытта. Ол утары крем оҥоруппут. Холобур, дьиэттэн тахсан иннэ сирэйгэр, илиигэр кремнэн бараҥын тахсаҕын. Онно холобур Дох үчүгэйдик киһи тириитигэр иҥнибитин кэннэ уже дьиэҕиттэн тахсан бараҥын, холобур, өр бириэмэ тун илиигин хармааҥҥар укпаххын шарфига хырдьыххын өппүн диэ курдук. Холобур, киһи наһаа таһырдьа ырыттаҕына сирэйэ үлүйэн хаалар, туохтун маннык маҕан бээтинэлээх буолар, ол ураты диэн. Онтукайбытынан биһиги биир программаҕа кыттыппыт, всероссийскай «Я в деле» диэн. Ол онно биһиги Москваҕа тиийэн финальнай конкурска эмиэ үчүгэйдик көхтөөхтүк кыттыбыппыт. Эрээри наһаа призовой миэстэ тиийбэтэхпит, конечно, но уже Москваҕа тиийэн бэйэбит бу биһиги саха оҕолоро, студеннара хайдах маннык курдук бастакы курска үлэлэрбитин туох көрдөрөбүт диэн иһин биир көхтөөх кыттыы буолбута. Иван Петрович кытта биһиги бастакы курска ол эппитин курдук биомед полигоҥҥа көрсүбүппүт. Кини тэрийээччи быһыытынан хаама сүрүн организатор Иван Петрович буолар буоллаа дии. Уонна ол биэмет полигоҥҥа биһиги иккис үһүс миэстэ ылбыппыт быһыылаах. Өйдөөп, үчүгэйдик өйдөөппүн. Но эмиэ үчүгэйдик көхтөөхтүк кыттыбыппыт. Вот. Ол онно Иван Петрович Тухлери как раз бэйэтигэр лаборант көрдүү дьэртэ. Оттон Тухтихы правая рука маннык лабораторияҕа көмөлөһөр, хайыыр тухлери чинчийэр үлэлигэр туох эрэ туох онтон кыракый туохтары оҥоһуулары, туох эрэ кыракый үөрэтээни туох оҥорор киһини көрдүүр дьарата. Ону мин онно туох тон шебадик киирэн хаалбытым. Биһиги сүрүн үлэбит в основном киһи тириитэ да буолбаха, быдан дириҥник киирдэххэ сүһүөхтэрэ, там уҥуохтара эҥин диэби курдук дии. Элбэх тон ыарыылардаах буолааччы. Холобур, ол курдук артрит, артроз, псориаз, экзема, тон или мээнэ эбэтэр просто тириин хатар буолар, хайдар, иин диэ курдук. Ол барыта туох курантан сибээстээн иһин буолан сөп буоллаа дии, эбэтэр атын тас эйгэ дьайыыта хайыыр куһаҕан фактордары. Ону арай биирдэ олоробут уонна токуйдуут Дьоннор бары тугу эрэ айаллар, байаллар, патенныыллар, туох пассивный доход, пассивный доходтаахтар, би отон туох уратылаахпытый, туох хуанаахпытый индиан аалпыт. Уонна туох тугу эрэ айан баран байыахха наада, тугу эрэ айан баран туһалааҕа киллэрэн тугу эрэ тукуйдуохха наада диэн буолбута. Ону олорбут олорбут онно куйдаабыппыт. Дьоҥҥо билиҥҥи бириэмэҕэ туохха сүрүн наадыйалларый? Тирии өттүгэр уонна косметика өттүгэр диэн. Ону интернеккэ баар чинчийэр үлэлэри көрбүт. Хайдах тон холобур атын-атын дойдуларга олохтоохтору кытта опрос ыытан рыногы изучайдаан быһаарыыга кэлбиппит. Сааһырааһын утары туора айыахха наада эбит диэн. Токуйдааммыт дьоннор сирэйдэрин укуоллууллар, ону-маны маастыыллар да, вот. Ону ол барыта туохтун хоччо киһи сөбүлээбэт туох чувстволаахпыты хас биирдии киһи баар сирэйин уколлон баабатаҕа буолуо диэн. Ол иһин биһиги бу тын лента эбэтэр пластырь трансдермального действия и ну, для кинезиотипирования. Ол аата биһиги пластырбыт медицинскэй лейкопластырь курдук буолар. Онно маннык киһи төһө наадыйарынан участок лента быһар, онно ханна баҕабыт сиригэр клейдир. Туох диэн уратылааҕый? Кини биир эрэ өттүгэр тардыстар. Бу манан туһанан туох эффект подтяжки лица им бар буолар, массажного действия. Бу лентабыт биир эрэ өттүгэр тардыстар, кини биир курдук тардыстыбат. Вот. Ону за счет этого биһиэхэ холобур маннык тардыстан баран клейдибит хэп онно за счет этого кини маннык бэйэтэ тардыстар буоллаа дии онно подтяжка лица холобур буолуон да подтяжка какого-то локального участка кожи вот Уонна хаамай сүрүн оруола диэн кини туох площадын устата барыта клеевой составтаах, клейдир составтаах. Ол клейдир составыгар биһиги эмтээх веществоларбыт баар буолаллар. Онно холобур этиэхпин сөп, то, конечно же, биһиги Саха сирин туһалаах үүнээйилэрэ, киһи туох ыарыы утары веществолар обезболивающее, противовоспалительный. Бу прототиппыт билиҥҥи туругунан дьоннорго өссө бороболу иликпит. Билин дааны өссө дааны чинчийэ дьыбыт. Биһиги фонду кытта договордасыппыт. Ол договорга хорулла дьыр. Биһиги бу проектпытын, бу изделиебытын, медицинское изделиебытын уже бу сыл 2-ші сыл бүтүтүгэр уже маҕаһыыннарга прилавктарга тахсыахтаах диэн. Хас биирдии товар маҕаһыыҥҥа тахса иннинэ кини сертификаттаах буолуохтаах. Биһиги командабыт бу лентабытын сертификация ааһан, проверка ааһан, конечно же, туох аптекаларга, прилавктарга таарыахпыт. Наукой я заинтересовалась еще в раннем детстве. Я любила читать энциклопедии о животных, а дальше уже участвовала в школьных научно-исследовательских проектах. И сейчас я занимаюсь в команде Саши Монастырева по производству трансдермальной терапевтической системы. Это пластырь. Моя роль заключается в использовании энхансеров проницаемости. Это вещества, которые будут содержаться в нашем продукте и будут помогать проникать биологически активным веществам в глубокие слои кожи, чтобы доставка вещества была очень эффективной для дальнейшего лечения. Их используют в косметологии и медицине. Мне хочется сказать, что в наше время развитие науки идет уже семимильными шагами, и происходит поддержка, различное содействие молодым ученым для того, чтобы они могли создать свой стартап и стать уже предпринимателями. То есть наука, она уже может интегрироваться в предпринимательство и активно развиваться для производства различных полезных косметических, фармакологических, даже пищевых продуктов. Это не может не порадовать за нашу молодежь. Я хотела бы призвать школьников, студентов, которые еще не определились со своими направлениями, заниматься наукой, пробовать что-то новое для себя, открыть, возможно, какие-то новые технологии, которые могут принести вклад в нашу республику или мировое сообщество. В свободное от учебы время студенты могут приходить в наше конструкторское бюро. Здесь мы занимаемся созданием новых идей, развитием наших проектов. На данный момент у нас несколько таких основных. Вот основной проект у нас разработка нашего лечебного пластыря. Но также каждый из наших кружковцев может реализовать свою идею. Возможно, это может быть какой-то инновацией. И в целом у нас очень хорошая дружественная атмосфера. В свободное время мы также можем собраться вместе в нашем офисе, обсудить какие-то дела, новости и вместе решить какую-либо задачу. Дистилляционный аппарат. Биһиги манна үүнээйилэрбитин үчүгэйдик кыра гына кырбастаан бараммыт, мешочка уурабыт, онно парга под высоким давлением дистиллируют вакуумга буолла под высоким давлением. Онтуйбут ипити пар бу турбанан барар, обратно холодильником барар. Онно бу обратно холодильникка кини тымны ууга тох суютунар очона пара тымны температуранан туһанан кини тын уу буолан хаалар буолла ди. Эфирное масло якутской полыни эрбэһин отокене хамазолен диэн. Кини маннык халлаан күөҕэ өҥнөөх буолар, уонна маннык хыттан көрдөххө жестко күүскэ эрбэйэн хыта кэлэр. Кини улахан маннык антисептическое, противовоспалительное, ну, противомикробное свойстволардаах. Оннотон билиҥҥи бириэмэҕэ медицинаҕа отон олох үчүгэйдик туттуллар. Атыыга таһаарыахпытын баарыбыт коммерциализация, но атыылаһар контрагеннарбытын көрдүү Тоҕо диэтэххэ, 1 миллилитр хамазуленкени билиҥҥи рынокка төрдөн үстейинчэ. Эфирная масса слова сланник ылбыппыт. Ме противомикробная, антисептическая, отон фитонцид тааны курдук буолна, просто маннык испаряйся гынанара киһи кыракый хоско утуйар хоско испаряйся гынар, онна тон үчүгэй маннык тухлы целебная эмтээх киһи халгыынан тыынар буолла ди фитонцид диэн ааттанар ол. Аха, онна мантыкы пухаласы тох седативный свойстволардаах. То есть, конечно, аха маннык утуйар хоско уурдахха киһи үчүгдүк утуйар, тон кыркый бириэмэҕэ быдан үчүгдүк утуйан турар уонна тэҥҥэ эмтэнэн даҕаны хаалыан сөп диэххэ туох маннык тыҥа ыарыытыттан, мурун ыарыытыттан иин диэки курдук. Онно улаана бу тун Вообще бу туохпут дистилляторбыт үлэтигэр биһиэхэ побочный продукт тахсар. Побочный продукт плана гидролат диэн ааттанар. Кедровый сланик гидролата. Булан эфирный арыттан ырастаммыт уже бэйэтэ чисто гидролат. Эбэтэр атын аата цветочная вода диэн хэп. Кини улана туга эфирнем арытын концентрацията олус гына гынан баран хим бир туһалаах. Маны улана холобур туха как парфюмерная вода туһаныхха эбэтэр спрей для полости рта, для обеззараживания, там, ну, для свежего дыхания, индии кудук туттуохха Онно биһи маны эмиэ туох олох тын үчүгэйдик чинчийэн үөрэтэ сылдьабыт. Тоҕо биһиги гипотезабытынан кини уоллаана в отношении грамм отрицательных бактерий туһалаах буолан. Ол эбэтэр ангина ураты, тонзиллит ураты, тон аяк бааһын ураты көмөлөһөр диэххэ. Билиҥҥи бириэмэҕэ студент ыччаты өйүүллэр. Холобур, ол курдук фонд содействия инновациям грантовай конкурстарга кыттан, бэйэн чинчийэр проекка финансирование ылыаххын Ол курдук грантовай проекка кыайбыт буоллаххына, эйиэхэ IT-паркаҕа резидентство биэрэннэр сертификацияҕар, патеҥҥар, ол грантын договоргын хайдах толороргун, хайдах оҥороргун, бу маннык помещение хайаан арендалаан барыта готовай инфраструктураҕа барыта бэлэмҥэ уже үлэлииргэ бэлэм киһи курдук буолан хаалаҕын. Ол же курдук университетпыт көмөлөһөр бэйэтин инфраструктуратын эмиэ предоставляйдыр. Вот, киһи онно ханна баар баран тиийэн үлэлиэн сөп, ханна баар баран баҕа санаалаах буоллаххына ханна баар обустроить гынан бараҥын уже бэйэн чичиэр үлэҕин саҥалыаххын, итэриэххин бүтэриэххин. Ол курдук билиҥҥи науканан дьарыктанар студеннар, конечно же, коммерциализация киирэн урбааны арынан кэлэр бириэмэҕэ уже Саха сирин, Россия даже таһымынан экономикаҕа уже күүстээх оруолга көхтөөх буолаллар.